Nak, nu, nak, Iya, nu, hehehe, nak, nu, nak, nu, nak, nu. Ngapain pakai beli roti? Buat apaan? Lu mau kasih dia? Piye to, Mas? Itu yang namanya lobby, lobby. Lobby. Ah, lu sih kebangetan bener. Laki-laki dikasih lobby-lobby. Moncor, sakit perut. Lu mau tanggung jawab? Udah deh, Pak. Biarin si Jenab sini dulu. Biar dia tenang. Semuanya ini kita ambil hikmahnya aja. Kalau sekarang si Zainab tahu, itu kan hanya masalah waktu. Dulu kan Babe pernah bilang sama Nurhim, kasih tahu si Zainab, ceritain semuanya, biar dia ngerti yang jelas. Apalagi almarhumah si Leha itu kan masih empok lu juga, darah dagingmu juga, ya kan? Iya, Be. Benar, Be. Semua ini emang Aing yang salah. Saya nggak sabar ngurusin si Jenab. Ya, nggak ada yang mesti disalahin. Lo nggak salah, si Rohim juga nggak salah. Si Jenab juga nggak salah. Yang salah keadaannya. Iya, Be. Ayo, Bang, kita ajak pulang si Jenab. Be, ayo mau ngajak si Jenab pulang dulu, Be. Terserah lo aja. Mau dibawa pulang boleh. Mau di sini juga nggak apa-apa. Kita ajak pulang sekarang aja, Bang. Iya deh. Permisi ya, Be. Iya deh. Nap, pulang yuk, Nap. Ini udah masak kesukaan lu, Nap. Pulang ya, Nap. Nap, Babe yang salah. Babe minta maaf. Bukannya Babe mau ngebohongin elu, Nap. Bukan. Tadinya emang Babe mau ngomong sama elu. Mau nyeritain semuanya. Tapi Babe pikir nggak mesti sekarang. Ntar. Ntar kalau Babe udah lihat lu siap. Sekarang lu tentu kecewa. Kalau lu marah, marahin deh Babe nih sama Nyak. Be. Babe sama Nyak nggak perlu minta maaf. Jenab yang harusnya minta maaf. Jenab yang nggak tahu diri, nggak tahu terima kasih. Jenab udah ngecewain Nyak. Padahal Nyak ngerawatin Jenab dari kecil. Udah deh, Nap. Gue juga sayang banget sama lu, Nap. Lu nih gue udah anggap anak gue sendiri, Nap. Udah dah, yang udah tinggal udah. Semuanya kita lupain, Nap. Lu pulang ya, Nap. Kalau boleh, Jenab mau di sini dulu deh. Udah lama Jenab nggak nginep di rumah Engkong. Kan lu besok masih kursus, Nap. Nggak apa-apa. Besok bisa berangkat dari sini. Sekalian mau mampir ke kuburan Nyak. Boleh kan, Be? Iya deh. Tapi besok Babe maknya ngejemput lu kan? Nggak usah. Biar nanti Jenap jalan sendiri aja. Tapi besok lu pulang kan, Nap? Lihat besok nih, Nyak. Jenap ngantuk. Ayo tidur dulu ya. Iya deh. Lu istirahat aja dulu ya, Nat. Nat, Babe pulang dulu ya. Nyak pulang duluan ya, Nap. Iya, Be. Iya. Be, si Jenap nggak mau diajak pulang, Be. Katanya dia mau nginep di sini, Be. Boleh kan ya, Be? Ya boleh aja. Memangnya kenapa? Si Jenap kan cucu gue juga. Kalau gitu, kita permisi pulang dulu, Be. Iya deh. Pulang dulu ya, Be. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenap ada? Ada lagi makan. Bisa ketemu sebentar. Dia nggak boleh keluar, Dul. Dia lagi sakit. Ada perlu apa sih? Ya, cuma mau ketemu, Cing. Ntar deh, gue kesini lagi. Kalau dia sehat. Bang Dul? Maaf, Nat, mengganggu. Enggak apa-apa. Duduk deh, Bang. Dalam aja deh, Dul. Di luar banyak angin. Ntar jadi parah. Ya. Apa bener sih Jenap bukan anak Cing Ipah? Siapa yang bilang? Sarah. Yang Sarah? Iya, Jenap cerita sama Sarah. Astagfirullah. Benernya, Jenap bukan anak Cing Ipah. Iya, si Jenap sebenarnya anaknya Po Eha, empoknya si Ipe. Tapi kenapa Nyak nggak pernah cerita? Buat apa Nyak cerita? Itu kan urusan orang, Dul. Ngapain kita ikut campur? Biarin, biar dia tahu sekalian. Anak kagak bisa diatur, bisa yang bikin malu doang. Pak, lu sih kelewatan lu, Pak. Kelewatan ya lu. Biarin, lu mesti ngerti, Mas. Lu mesti tahu, gue ini bukan minyak kandung lu. Pak! Percuma ya rawatin dari masih kecil, cuma bikin malu doang. Sar, aku bukan anak kandung mereka, Sar. Maksud kamu apa, Nap? Aku bukan anak kandung ibuku. Siapa yang bilang gitu? Jadi, sikap kamu, perhatian kamu, dan hubungan kamu sama Jenab selama ini, karena memang kamu benar-benar mencintai dia, kan? Iya kan, Dul? Aku pikir sikap kamu selama ini sama dia hanya karena simpati. Tapi ternyata enggak kan, Dul? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rajin nih nyapu terus. Iya, Bu Heru. Pagi amat nih. Iya, kalau nggak pagi-pagi kan nanti dagangannya nggak laku dong tuh. Oh, iya. Oh ya, kenalkan ini Bu Jamong. Oh, iya. Bu Jamong. Bu Jamong juga rencananya mau titip jual ini tuh ketan. Oh, iya boleh, Bu. Boleh kan ya? Iya, boleh, Bu. Terus ini lagi Bu Atun. Apa sih ibu-ibu PKK yang lain mau pada nitip juga, boleh kan? Boleh, malah tuh seneng, walaupun jadi rame. Ibu tunggu dulu ya di warung, Atun panggilnya dulu ya. Iya, iya. Silakan Bu ya. Iya, iya. Bu Jamong, Ya. ngomong-ngomong mau titip berapa banyak sih kuenya? Saya mau untuk percobaan 30 dulu, Bu Heru. Kalau gitu saya juga 30 aja ya. Iya. Oh, takut nggak laku sih. Iya, soalnya kan yang lain juga belum. Kita balik sedikit-sedikit. Selamat pagi, Bu-Ibu. Pagi, Mas. Nunggu siapa, Bu? Mbak Atun. Ada perlu? Iya, ya rencananya mau titip jual kue nih, Mas. Iya, mau titip jual kue. Oh, nitip kue. Iya. Aduh, hebat. Sudah dipasarkan kemana saja? Ya, cuman ke warung-warung deket sini aja kok, Mas. Lah, mbok dipasarkan secara luas, Bu. Dititipkan ke itu supermarket atau di mall. Kalau bisa lagi di hotel-hotel, Bu. Walah, modalnya dari mana dong, Mas? Ini kan hanya usaha kecil-kecilan. Justru dari kecil itulah bisa menjadi besar, Bu. Ya, dikumpulkan sedikit-sedikit toh menjadi bukit. Karena itu loh, Bu, mungkin bisa maju. Maunya sih begitu, Mas. Tapi modalnya dari mana? Saya kira soal modal itu kok gampang toh, Bu, buat saya. Bisa ngambil di bank kok, Bu. Oh iya, dari tadi kok ngomong terus. Kenalkan, Bu. Saya Karyo. Bu Jamong. Oh, iya, Bu Jamong. Bu Heru. Bu Heru. Iya. Saya calonnya Atun. Oh, calonnya Atun. Iya. Begini saja, Bu. Kebetulan saya mau ke bank, mau ngurus kredit. Coba nanti saya tanyakan soal kuk ibu-ibu. Kuk, kuk itu KU. Ku. Oh, iya. Tahu, Bu? Nggak tahu, ya. Karena selama ini kalau kami Dapat bantuan dari program Prokersa. Prokersa. Iya. Prokersa, Prokersa. Prokersa. Iya. Oh, ada itu. Ada, Mas. Ada, iya. Baru denger loh saya. Mungkin ibu-ibu juga belum tahu kuk. Memang belum. Nah, mungkin ada sangkut pautnya atau saudara atau gimana toh. Kuk itu kredit usaha kecil. Kredit usaha kecil. Nah, itu singkatan dari kuk. Oh, iya, iya. Ya, coba nanti saya tanyakan di bank sana, Bu. Iya, iya. Terima kasih. Iya. Oh, itu Ibu Atun ya? Ya, ini Bu Heru. Oh, iya. Bu Jamong. Yang mau nitip kuenya? Ada. Ini Bu mau nitip kue buat dijual, lumayan lah Bu. Apa aja nih? Nah, ini lontong isi. Ini ketan, Bu. Oh, iya. Pak Mandi. Banyak di belakang mandi. Ya, Panggilin enggak, sebentar. apa? Di sini untuk sini 30. Banyak juga sih. Banyak 30 juga. Berapa? 30 kali. Dudidang, dudidang, dudang. Kicir, kicir, ini lagu. Lagu Alah, kok malah nyanyi toh, belum siap itu gimana? Siap apaan? Siap apaan piye toh, Mas? Aduh, jadwal kita hari ini tuh padet ini loh, sudah tak catat di agenda semua nih, tak bacain ya. Duh, duh. Jam 8 kita harus siap. Sudah ada di kelurahan ngurus KTP sampean. Ya dah? Nah, nak nuk nak nuk nak nuk nak nuk nak sekitar 1 jam ngurusnya. Iya dah? Iya. Nah, terus kita pergi ke rumah Kong, mampir dulu ngisi perut sarapan. Iya dah? Iya. Nah. Iya. Nak nuk nak nuk nak nuk nak nuk nak nuk nak nuk nak sekitar setengah jam. Jadi jam 9:30. Nah, terus nanti kita mampir ke toko roti. Nak, nuk, nak, nuk, Nak, nuk, nak, nuk, nak, nuk. Ngapain pakai beli roti? Buat apaan? Lu mau kasih dia? Piye toh, Mas? Itu yang namanya lobi, lobi. Lah, lobi. Ah, lu sih kebangetan bener. Laki-laki dikasih lobi-lobi. Moncor sakit perut. Lu mau tanggung jawab? Kok sakit perut piye toh, Mas? Wong di lobi kok sakit perut. Tadi lu bilang lu mau kasih lobi-lobi kan? Keliru. Lobi-lobi itu nggak bisa sakit perut. Lobi-lobi itu buat nyenengin orang yang kita datengin. Kita bawain oleh-oleh. Gitu caranya orang lobi-lobi. Sudah sana. Udah jam 7 ini. Ganti pakaian. Ntar terlambat lagi. Ya, tapi gue mau pergi dulu sama si Atun ke Cilandak. Apa meneh dadak ke Cilandak? Mau daftarin sekolah gua kejar paket A apa katanya? Loh, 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 loh. Lah ini dadak nunggu Atun lagi. Iya dong. Enak aja lu mau ngajak gua kemana-mana. Lah emang gua agak narik. Duh, Mas, kalau narik itu gampang. Soal setoran toh, nih tak kasih down payment ini 5.000 dulu. Nanti kalau sudah urusannya selesai, Mas Mandra minta berapa saja tak kasih. Iya, begitu. Duit apaan nih? Hah? Mau tahu aja urusan orang lu. Nggak boleh ikut campur urusan laki-laki. Sudah sana ke mandi biar putih kan. Sana. Emang Mas Galio ada bisnis apaan sih, Bapak Mandra? Sudah toh, tadi kan sudah ngomong toh. Nggak usah ikut campur urusan lelaki. Dia mandi ke sayang. Mandi, mandi, mandi. Ya, yang bersih ya. Iya, kok malah diem. Ganti pakaian. Iya, gue lupa. Tak tunggu di depan loh. Iya. Udah suwe-suwe. Bu Lela, jadi kalau nanti kue-kue ini laku semua, Bu Lela dapat komisi 20%. Aduh, banyak juga ya komisinya. Iya. Lumayan lah, Bu. Ya memang harusnya begitu kok. Lagian kan ini mudah-mudahan aja laku semua. Nanti sore kami datang lagi. Ya tapi Bu, kalau kagak laku jangan marah ya. Ya masa marah sih Bu, Ya, nama juga enggak. orang dagang. Iya, apalagi ini kan titip jual, apalagi ini kan baru pertama kali. Iya. Lalu orang-orang kan belum banyak tahu. Baru percobaan itu. Iya. Kalau begitu kita pergi dulu ya Bu ya. Maaf, Terima kasih ya Bu ya. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Dagangannya semakin komplit, Maknya. Alhamdulillah Mas. Oh, berarti konsinyasi. Konsisi apaan sih Mas? Orang titip jual. Lah iya, menurut skala yang saya himpun, konsinyasi itu bagi hasil. Ya. Dulu jalan dulu ya. Ntar mungkin pulang agak siang ya, ke kuburan babe dulu. Iya Bu, udah lama kan kagak ziarah. Iya. Mau bareng Mas? Nunggu Mas Mandra. Oh. Iya, iya. Assalamualaikum. Salam. Bagi hasil maknya. Iya, sama kayak ibu-ibu tadi bilang juga begitu. Lah iya, itu namanya konsinyasi. Maknya kalau dikasih tahu gitu. Ribet ngomongnya. Mandra juga begitu. Udah jam berapa mau ditunggu orang kok nggak tahu apa nggak terasa. Jam segini ini kan sudah wayahnya orang mulai bekerja.